Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana ummati Sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tau matoa malebbiku enrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Sitinaja sipaimeng ripatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese araja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba pammasena enrengnge topa akkamasena lao ri pada idi maneng. Natopada engka sirapi i sipulu-pulu maddeppu-deppungeng ri lalenna anrong malebbie na mabbarakkae. Tentunna nasaba Puang Allah Ta'ala engka ringa-ringangi akkajeta makkotopa ruccenningi atitta. Natopada engka maneng papole pakkasiwiang subutta secara berjamaah. Makkotoparo paimeng massalawa'ki enrengnge topa mappassalama rikiringeng massa lao ri ale malebbina Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebagai Nabi uswatun hasanah, akkacioreng lao ri pada idi maneng. Mamagi-magi nasaba engkata makkacio ri ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallama, mancajiwi saba nassabari nawedding ilolongeng asalamakengnge ri duae wanua. Iyanaritu salama'ki ri wanua lino, makkotoparo salama' tokki ri wanua akhira, insyaallah. Sininna tau matoa malebbiku, alhamdulillah, tenriseddi wettue, esso tasselle wenni, wenni tasselle esso nasiselle-selle. Kita sudah berada di penghujung tahun, tahun Masehi. Kurang lebih siminggu mani natu masselle taung. Iyatu ko tasselle taungnge, Bu, secara tidak langsung katitu menceng-enceng umuru'e. Iyatu ko menceng-enceng umuru'e, secara otomatis engka titu takkura-kura jatata monro lino. Ko takkura jata monro lino berarti macawe'ni amatengengnge. Pakkomiro kuncinna. Makanya saya tama-tama lebih kumana enrengnge sessalakku engkae hadir. Sarekkuammengngi iya atutung engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala, engkae napinrangekki Puang Allah Ta'ala, bisa lebih bermakna, lebih berberkah. De'ki nawedding tuo silolona, de'ki nawedding tuo siolo-olota. Sebab magi tennedi makkatenni tonci'na iyaro atutungengngi, makkotoparo tonci'na amatengengngi. Aja kama tu melo ladde mopa tuo natu matena. Niga pale makkatenni tonci'na, inaro engka siddi aru riolo yaseng Namrud. Siddi aru riolo yaseng Namrud, pura makkarungo ko Irak. Natettongi eppa sulapa. Magi wakkeda natettongi eppa sulapa, nasaba alena tona arung, alena tona magaretta, alena tona sogi, alena tona malolo. Iyatu ko biasa tettongi te eppa sulapa makkuero, biasa taliwa-liwa kedo-kedona. Gangkana nakui alena sebagai puang, minta untuk disembah. Tapi nangkalinga karebai panguluta Nabi Ibrahim alaihissalam. De apa namelo Nabi Ibrahim sompai. Yassuro molli Nabi Ibrahim, itanai Nabi Ibrahim, "Ibrahim, katonga gaje ro puang mupupuang lekku?" Kada Nabi Ibrahim alaihissalam, "De memang je naseng nangka pupuangngi Namrud. De nakko tu naseng retta-retta na puakku. De nakko tu modele-modele na puakku." Nakada, "Maga pale retta-retta na naseng puammu, maga modele-modele na puammu?" Nakada panguluta Nabi Ibrahim alaihissalam, "Allazi yuhyi wa yumitu." Iyaro naseng puakku, puang iya engkae makkatenni tonci'na atutungengngi, engkae makkatenni tonci'na amatengengnge. Puakku naseng makkatenni goncinna atutungengnge, nakkatenni goncinna amatengengnge. Jadi Puang Allah Ta'ala makkatenni goncinna, ampe denre makkadaka aja kamame lo ladde mopi tuo natu matena. Makanya saya tama-tama lebbiku parellu iparessa lewe, parellu kita bermuhasabah, introspeksi diri, makkada iyaga haru umuru engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala, siaga egana pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala, simata ipake moga matturu ri parentana Puang Allah Ta'ala. Aja kama umuru pappenyameng iya engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala, penne mega pappenyameng, penne natu mabela ri Puang Allah Ta'ala, penne mega pappenyameng, penne tu matempoi lalenna moloi atutungeng yang singkat ini. Na iyatona parellu iparingngerangki sarekkuammengngi naiwalai iyaro yasengnge sipa matempo, sombong dan sebagainya. Sebab magi setan mata malebbiku, iyana sipa'na tu sitongenna ibelisi e, mega na appona ada mammanai. Iya, magi wakkada sipa'na ibelisi e, nasaba parellu ipahang setan mata malebbiku, iyaro riolo ri wettu de napa naipancaji pangulutta Nabi Adam alaihi salam. Ipancaji memang itu ibelisi e lebbi riolo setan mata malebbiku. Iyaro wettunna depa naipancaji pangulutta Nabi Adam alaihissalam, makessing mato batena ibelisi e matturu ri parentana Puang Allah Ta'ala. Maka mato kanja batena matturu ri parentana Puang Allah Ta'ala. Bahkan narampe lalenna riwayat makkada de'gaga sijakka tana ri lebo'na iye tana iye de nengka naonroi ibelisi e sujud massompa ri Puang Allah Ta'ala. Maga mani namadoraka ero ibelisi e, ipancaji mani pangulutta Adam, napparenta Puang Allah Ta'ala lao ri malaika e, termasuk iblis yang ada di dalamnya. Makkada Puang Allah Ta'ala, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama." Pada sujud ko mennang malaika, termasuk iblis yang ada di dalamnya. Lao ri Adam alaihissalam, isuro sujud ri pangulutta Adam alaihissalam, pole ri Puang Allah Ta'ala. Tentunna tania sujud massompa, nasaba iya sipatu isompa naritu Puang Allah Ta'ala mi. Isuro sujud malaika e lao ri pangulutta Adam sebagai sujud pappakalebbi. Jadi sitonga-tongana tu idi rupa tau anak appona Adam. Napakalebbiki tu Puang Allah Ta'ala, Pak. Iye, idi tomi biasa tu pakatunai aleta. Iye, idi tomi biasa pakatunai aleta nasaba ampe-ampeta. Iye, iyatu sitonga-tongana padahki napakalebbiki tu Puang Allah Ta'ala di antara makhluk yang lain. Malaikat sendiri isuro sujud okko pangulutta Nabi Adam, fasajadu. Sujud maneng malaikat e, Pak. Sujud malaikat e buri pangulutta Adam, illa iblisa. Kecuali ibelisi e de namelo sujud ri pangulutta Nabi Adam alaihissalam. De namelo sujud. Makkutanai Puang Allah Ta'ala, ibelisi, magatosi ko mucia sujud. Na iya je suro koe. Na iya je parenta ko made mumelo sujud. Nakkada ibelisi, "Eh, Puang, massabbu na tau naseng sujud lao ridi, Puang, massompa lao ridi, Puang. Tappa engka naseng makhluk tapancaji, yasengnge rupa tau, tappa tasuroka sujud, na depa je namanessa kadaga pura napigau iya rupa tau wewe. Siaga nettaku sujud, iya tappa musuroka sujud, ana khairum minhu. Lebbi makessingnga Puang na ero tau tonria tasuroka sujud. Dega naseng lalekku Puang sujud, makanjaka naiya." Di sinilah awal kesombongan iblis yang merasa dirinya lebih baik, lebih bagus dibandingkan dengan makhluk lainnya. Jadi aja naero imana. Aja natuli yaseng alewe makanja naiya tau laingnge. Sipa'na tu iblis bisa mengarahkan kita kepada sifat sombong. Niga pale melo imana pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Maga sipa'na pangulutta Nabi Adam alaihissalam. Iyaro pangulutta Nabi Adam alaihissalam ri suruga, Bu. Biasa yattai pole ri Puang Allah Ta'ala, "Wala taqraba hazihi syajarah." Yattai pole ri Puang Allah Ta'ala, aja maddeppe ri iyaro pohon, aga senna? Khuldi. Yattai. Jangankan naddepperi bawang, Pak, nanre laloi. Iya, de naddepperi mi bawang nanrei. Iya, itu pelanggaran Nabi Adam alaihissalam sehingga ipassu pole ri surga pammasena Puang Allah Ta'ala sirupa. Yaccami manre, reppe ri buah khuldi, nanrei. Angkana ipassu sirupa, na iyatonaro pasilaingetta ro sibawa Nabi Adam alaihissalam. Iyaro Nabi Adam alaihissalam siddi mi atassalana, Bu, naipassu pole ri suruga. Iyatu siddi ummana le malebbi Nabi, taliwa egana atassala, taliwa egana dosata, natu macinna tosa ditama suruga. Iya. Aga napigau Nabi Adam alaihissalam ri wettunna ipassu pole ri suruga pammasena Puang Allah, misseng alena makkeda sala, Ibu. Millau doang ri Puang Allah Ta'ala, millau dampeng ri Puang Allah Ta'ala, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Eh, Puang, sala tongengnga, Puang. Iyaro melo imana ro. Irisseng ale makkeda sala, yangakui ale, sala tongengnga, Puang. Tassala tongengnga, Puang. Millau dampengnga lao ridi, Puang, ko de taddampengi ka, Puang, iyana termasuk tau rugi. Iyaro Nabi Adam alaihissalam ri wettunna tassala tappa nissaji alena. Makanya saya tama-tama lebbi kumana rangi sosala kongke hadir. Iyanaro parellu ininiri, jangan sampai megana pappenyameng nawerengngi Puang Allah Ta'ala, natambaiyangngi Puang Allah Ta'ala umuru, natambaiyangngi Puang Allah Ta'ala waramparang, natambaiyangngi Puang Allah Ta'ala paddissengeng, natambaiyangngi Puang Allah Ta'ala pangkat dan jabatan, kita semakin sombong, kita semakin matempo ilalenna moloi linoe. Iyaro parellu ininiri. Sama cacca ladde tu, ale malebbi Nabitta iya sipai. Makkeda ale malebbi Nabitta, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi misqalu zarratin min kibr." Pemmaliwi tama suruga tauwe naseng ale malebbi Nabitta. Iya ko engka ilaleng atinna perasaan kesombongan namo maniha pada loppona kama-kamae. Iya, makanya saya teman-teman lebihku parellu ininiri. De natama suruga pammasena Puang Allah Ta'ala naseng ale malebbi Nabitta, iya ko engka ilaleng atitta perasaan sombong. Namo maniha pada loppona kama-kamae. Nakkeda sahaba'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "E surona Allah Ta'ala, tega yaseng matempo e surona Allah Ta'ala?" Iya ko riasengnge matempo e surona Allah Ta'ala, ko kassi-kessingngi pakaingnge. Marapi-rapi pakaingnge, rapi-rapi jakka-jakkana wilua'e. Rapi-rapi pallapi kajewe. Nakkeda ale malebbi Nabitta, "La, tania to itu yasengnge matempo. Innallaha jamil yuhibbul jamal." Iyatu Puang Allah Ta'ala indah, suka juga dengan keindahan. Jadi maka tu kanja pada pakong kassi-kassi penampilan. Apalagi kutu lao masigi, maka kanja kassi-kassi penampilan. Iya, ipasilaingengngi pake-pake ngassosso, tana iya pake lao masigi. Iya, maka kanja, Bu, iya ko makessi-kessingi penampilan. Ibu-ibu majelis taklim de tu namarigaga, namo ulang-ulang meta sellai baju saragatta. Wedding to. Iya, yang penting leppa yolo iro lanri yolo. Iya. Makanya saya tama-tama lebbiku, maka kanja ko makessing penampilan. Nakkeda sahaba'na ale malebbi Nabitta, "E surona Allah Ta'ala, tegai pale yaseng iro matempo e surona Allah Ta'ala?" Nakkeda ale malebbi Nabitta, "Al-kibaru batarul haqqi." Orang yang sombong itu adalah menolak kebenaran. Iyaro tau matempoe natolak tongengnge, yakko ipadangngi ada-ada tongeng, wih, segala rupa pappebalinna. Wih, de je nawedding tu. Manenna ladde tau, aja ti maggosip, maggosip. Aja ti maggosip, maggosip, pura kamai mugosip tai, namu mate, de musampa melo dampa, pe mali ko tu tama suruga. Wita topi wita. Ya. Menolak kebenaran, segala rupa pappebalinna untuk tolak narekko engka ada-ada tongeng ipodangngi. Wa ghamtun nas. Orang yang sombong itu adalah suka merendahkan orang lain. Napakariawa padanna rupa tau, alena mi yaseng mariase. Alena mi yaseng matanre. Sininna tau mariawaena, iya napakariawa maneng napakatuna. Makanya saya tama-tama lebbiku ada empat hal. Secara garis besar, secara umum, iya napancaji tau biasa berpotensi menjadikan orang menjadi sombong. Urampengengngi iya sarekkuammengngi pada ininiri, termasuk diri saya pribadi. Berapapun yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, tawelai sifat. Apa yang bisa menjadi potensi orang, menjadikan orang sombong? Yang pertama adalah ziyadatul mal. Bertambahnya harta. Menre-enre cedde dalle. Menre-enre waramparang. Betul apa tidak, Bu? Ya, ko engka tau menre-enre dallena, biasa. Matempo. Iya. Alena mani mi pakalebbi, pakaria, ipakaraja. Iya ko tau sogi tonga detto. Iya ko tau sogi tonga detto. Iya mi biasa baru-baru menre dallena. Iya. Bu, jadi urampengakki sarekkuammengngi ininiri. Namo siaga egana dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Mo siaga egana waramparang nawerengngi Puang Allah Ta'ala, jangan sampai merasa diri lebih baik, merasa diri lebih tinggi dibandingkan dengan orang lain. Sebab magi saya tama-tama lebih itu titipan. Bello-bello. Bunga-bunga, bunga-bungana lino naseng, agama, bunga-bungana lino, waramparang. Iya. Natu takkeda siddie paseng, aja moje tacabbo ladde ko tite, te mega ladde duina. Aja moje tacabbo ladde. Bunga-bungana mitu lino. Na iya itu waramparang na melo ipangolo ri sesena Puang Allah Ta'ala. Iya, melo ipangolo, melo ipertanggungjawabkan. Aga pertanggungjawabanna ero waramparang, pole tegai mupoleng, anreng itu pun polao tegai. Iya tu pakkutanana tu Puang Allah Ta'ala, kapan kita harus jawab makkokkoewe? Napada isseng maneng je pappebalinna, na idi pigau'i. Aga upigau naulolongengngi waramparakku, engka ero waramparang pura pigau, aga ugorengngi. Pada isseng maneng bali, pa idi pigau'i. Iya. Ya, makanya saya teman-teman lebbiku itu ballo-ballona, bunga-bunga dunia. Makanya saya teman-teman lebbiku maneng enrengnge sellekku engka hadir, berapapun jangan sampai ye sifat. Kemudian yang kedua, saya teman-teman lebbiku yang berpotensi menjadikan orang menjadi sombong. Matempo wedding, yaitu ziyadatul ilmi. Bertambahnya ilmu. Iya. Tattamba paddissengengnge. Niga nanatuju pada maneng di pattuntu paddissengengnge. Iya. Maderri engka tau lao mattuntu paddissengeng, ri siddia ro pattuntu paddissengeng, engka paddissengeng cedde naruntu, membuat hatinya sombong, matempo lisu manenni passalai padanna rupa tau, iya de nasicocok bahanna. Iya, jadi jangan sampai karena ilmu kita, engkana paddissengeng cedde irisseng, nairita mariawa maneng iyaro tau bodoe na idi. Nairita mariawa maneng iyaro tau de nake paddissengeng dibandingkan idi. Jadi semakin kita berilmu, semakin kita bijak. Iya, penne matanre paddissengengnge, penne malao masakka pahatta, malao masakka pahatta, malao masakka bateta, mitai pada-padatta rupa tau. Iya, makanya sia tama-tama lebbiku. Yang ketiga, sia tama-tama lebbiku, ziyadatul mansib. Bertambahnya kedudukan, bertambahnya jabatan itu juga bisa menjadikan orang menjadi sombong. Yang keempat yang jarang orang tahu, jarang nasa-nasana tauwe, ternyata berpotensi juga menjadikan orang menjadi sombong, ziyadatut ta'ah. Bertambahnya ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niga maneng natuju, idi maneng. Jangan sampai ketaatan kita kepada Allah, atturuta ri Puang Allah Ta'ala, bateta makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, semakin kita membuat diri ini menjadi sombong. Ita mariawa maneng iyaro tau, de apa namakessing batena matturu ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Bisa jadi kita dibangunkan tengah malam, motoki tengah benni. Bahkan natitai bawammi ibalisi massumpajang tengah benni. Natitai bawammi ibalisi massumpajang tengah benni, purapi tu matu massumpajang tengah benni, nappa nabici atitta, makkada, "We, iko naja wita degaga cau kessiko ko rappangngi. Iko mi aja wita moto massumpajang tengah benni." Napattongengngi atitta makkada, "Iya tongeng apu aje ro. Iya tongeng na degaga cau kessingnga ko rappa." Tahamani pabbicina ibalisi ko makko itu. Jadi jangan sampai ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita melihat orang lain lebih rendah. Bisa saja sholat kita lebih banyak dibandingkan dengan orang lain. Puasa kita lebih bagus dibandingkan dengan orang lain. Passidekkata lebih mega na iya tauwe. Tetapi untuk menentukan yang mana mulia dan tidak mulia, iya engkae pannessai makkeda tega malebbi anreng itupa, tega dena malebbi, itu bukan hak kita, itu adalah hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pattentui makkeda tega atanna malebbi, tega atanna dena malebbi. Makanya sebagai atanna Puang Allah Ta'ala pada-padaki ata, jangan sampai ketaatan kita kepada Allah menjadikan kita sombong. Ya, makanya saya tama-tama lebbiku iya naparellu ininiri. Aga pakkuraga wedding yola, nasaba iya tu sitonganna ye sipa saya tama-tama lebbiku. Pangulunna tu lasatie, pangulunna lasatie. Iya. Pangulunna lasatie. Yasengnge pangulunna, indo'na lasatie. Iya, magi wakkada indo'na lasatie, mega ladde tu lasa ati, wedding napapole ye, anu, sipae. Iya. Biasa ki mita tau paccecereng, Bu. Woi, Bu. Biasa ki mita tau paccecereng. Tega taunna? Degagai. Mage biasa tau natuli macai silia tau malebbiku. Mage biasa tau natuli macai, nasaba mage nasengngi alena mariase nero tau tuli nacairie. Iyaro yasengnge paccai-caireng, Bu, tau tuli macai. Tau tuli macai. Iyapa ko macaiki nasaba de nassempajang ambo anakta lalanna memeng mo. Macaiki nasaba lambai lisu ambo anakta maddibola lalanna memeng mo. Macaiki makkuttu-kuttu anakta lalanna memeng mo. Engka tonga je tau, Bu, liwa paccai-cairanna. Micawani je matu macai mopi. Wih. Makanya saya tahu-tahu lebbiku. Jadi iyaro, jadi nitai mariase alena na iya tau nacedi. Pada mati asang siri ati itu berasal dari kesombongan. Iya, tau de name cau, tau de name kala. Iya. Itu berasal dari kesombongan. Iyatu biasa mega mapparotes, "Bapakna pada-pada mokko ji naseng pegawai bali bola. Magi ji naseng iro bali bola nulle melli oto, iko de." Momponi siria tio ke. Pada-pada je gajimmu, pada-pada jama-jamammu. Magi nulle melli oto iro iko de. Momponi tu siria tio ko makkiro. Iya. Iya, kada lakkainna iya. Iro naseng bali bola nulle melli oto nasaba engka naseng bolana maka tanre. Engka naseng dongi okoro timmoni-moni, tamai dongi tibebeng elona. Iyanaro bebek elona dongi nabalu, nallaing oto. Yapo naseng iko to liko mi bawa bebeng elomu de gallinna. Makanya sini tau-tau lebih ku nompo gitu siriati. Iya ko engka iro sifat tuli merasa diri lebih tinggi dibandingkan orang lain. Iya, makanya sia tama-tama lebih ku iwela iya termasuk di desa pada siparingerang-ngerangi supaya dena karena ki sipaga wa diola, iola sining tama-tama lebih ku ipigau. Yang pertama, miliki sipa'na ale malebbina Nabitta maraja pakatunale. Sipa' tawadu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pakatunale. Iya, berapapun nikmat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada appakatunale. Iya. Tega yaseng mappakatunale sia tama-tama malomo tapaha yako makkadaka, yako yulleni pakalebbi tau riasengnge tau nite pakkita mata mariawa naidi, iyanatu yaseng tawadu. Yako yulleni pakalebbi yasengnge mariawa naidi, iyanatu yaseng tawadu. Yulleni pakalebbi tau kasi-asie naidi, iyanatu yaseng tawadu. Yulleni pakalebbi tau bodoe naidi, iyatu yaseng tawadu. Yulle pakalebbi iya tau de'pa namakessi batena makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala naidi, iyatu yaseng tawadu. Iya, nasaba mage sia tama-tama lebbi. Ada yang lebih bagus lagi, yako engkani ro perasaangnge, yako tu siruntu pada-padatta rupa tau, nengka ero mubba makkada bisa jadi orang ini lebih baik dari saya. Wedding jaji iya tau wewe siruntu lebih makessingi naiya. Iya, supaya apa tidak timbul itu perasaan sombong tadi. Itu, pakessingi kita memiliki sifat tawadu. Kemudian yang kedua, sia tama-tama lebbiku, aga pakkuraga wa diola, iyanaritu pakessingi paringerrangnge. Kessingi paringerratta. Paringerra lao tega, dua paringerra. Yang pertama paringerra ri Puang Allah Ta'ala. Kessingi paringerratta ri Puang Allah Ta'ala. Magi naparellu ipakessingi paringerrang ri Puang Allah Ta'ala, Bu? Nasaba Puang Allah Ta'ala nassabari iya maneng. Iya. "Wa ma bikum min ni'matin fa minallah." De'gaga pappenyameng tu saliwenna pappenyameng pole ko maneng Puang Allah Ta'ala. Engkaki hadere makko papole pakkasiwiang tasaka melo tasandiri. Pakkulle pole ko tu Puang Allah Ta'ala, amelora pole ko Puang Allah Ta'ala, cinna pole ko Puang Allah Ta'ala, patunjuk pole ko Puang Allah Ta'ala. Makkitaki makkoe pakkita pole ko Puang Allah Ta'ala. Ibu, manyameng ga ko engka mopa mate ipake makkita? Manyameng ga ko engka mopa aja ipake jokka? Manyameng maneng. Pole ko maneng Puang Allah Ta'ala itu. Makanya parellu ipakessingi paringerrangnge ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Ipakanjaki paringerrangnge ri Puang Allah Ta'ala. Pekkoi carana iyaro ijagai Puang Allah Ta'ala. Makkedai malebbina Nabitta, "Ihfazillah yahfazuka." Tajagai Puang Allah Ta'ala, insya Allah najagai tokki Puang Allah Ta'ala. Pekko carana ijagai Puang Allah Ta'ala, bari simata makessing paringerrangnge. Iyanaritu kerjakan semua yang wajib-wajib ditambah dengan yang sunnah-sunnah. Sininna parellue natorokangngi agamata, itu tidak ada tawar-menawar. Itu tugas kita sebagai ata, tidak ada tawar-menawar. Ditambah dengan yang sunnah-sunnah, semua yang sunnah-sunnah yang kena torokangngi agamata, iyatu ijama narekko engka pakkulletta jama. Iya. Makanya sia tama-tama lebbi kumana anrangnge sosallakko engka hadir. Puang Allah Ta'ala iya maneng. Nasaba magi pada dasarnya kita ini manusia. Ya dasarna, Bu. Kita itu fakir, pedding, kasiasing. Magi wakkada kasiasing. De'gaga tau massu pole ri babuanna indo'na mengenakan pakaian sahalai pung. Idi maneng ke hadir ko de'gaga, de'gaga-gaga ipake massu pole ri babuanna indo'ta de. Engkaki mabbajaju makkokkoe, pappedalle pole ko maneng Puang Allah Ta'ala. Makessing penampilatta makkokko, pappedalle pole ko maneng Puang Allah Ta'ala. Iya. Gampang bagi Allah ko memmale. Sesungguhnya kita jahil. Kita ini bodoh. Puang Allah Ta'ala mi werengngi paddissengeng, nangka paddissengeng irisseng. Ya ko melo Puang Allah Ta'ala male gampang. Naweremmi bawang atakkalupa Puang Allah Ta'ala. Cappu paddissengeng. Napamaulu'mi bawang Puang Allah Ta'ala, mola langi lisu lao ri bola yallupai to. Iya. Mola langi lisu. Iya. Makanya saya teman-teman lebih gampang bagi Allah. Bahkan tubuh kita ini yang kita bangga-banggakan. Watakkaleta ye esso wenni tuli leco, itanne di punna. Esso wenni tuli leco, esso wenni tuli baddaki, esso wenni tuli gintungi, watakkaleta tanne di punna. Niga pale punna? Puang Allah Ta'ala. Magi wakkada tanne di punna ya watakkaleta, nasaba de gaga siddi rupa tau mulle tahang yasengnge atuangeng. De gaga siddi rupa tau, penne mettaki monro lino, penne matoki. Namo pekko bate terawa aleta, apalagi ko de nairawa. Mo pekko bate terawa aleta, tettaki mato. Tettaki makkapuru, yang penting metta moki monro lino. Iyanatu ko ita-ita album riolota, Bu, ita-ita foto-fotota, we, cantik-cantik matokka biasa ro. Magaretta-retta matokka ro biasa wattuku mallolo pada Rano Karno niga. Jadi, banyak sekali saya teman-teman lebih. Iya, pada artis e, biasa. Makkokkoe ko tu matonai silengenni. Makanya saya tahu-tahu lebih kumana lagi sesala ko ke hadir. Itanai di punna Puang Allah Ta'ala, di punna he, watakkaleta he. Meskipun hari ini kita tuli rawa simata. Degaga siddi rupa tau mulle tahang yaseng atuang tattaki mato. Iya, makanya saya tahu-tahu malebbiku, kita harus senantiasa bertakwa kepada Allah. Pigau parentana Puang Allah Ta'ala ini, ini nappesangkang Puang Allah supaya ngarang-ngarang. Iya. Kemudian yang kedua, saya tahu-tahu malebbiku yang terakhir, sarekkuammeng weddingngi, aga sanne, napabelaiki Puang Allah Ta'ala ero denre pole ri sipae, pakessingi tu paringerratta ri tujunna amatengangnge. Iyatu dua paringerra, paringerra ri Puang Allah Ta'ala, paringerra lao ri amatengnge de wedding massarang. Saba maga iyaro denre, penne mettaki monro linoe, penne tattamba umuru'e, penne takkura jate monro ko lino, penne macawe amatengangnge, tu melo mate, Bu. Tu melo mate. Tu melo mate, makanya kita senantiasa mengingat kepada kematian. Iya, makkedai ale malebbi Nabitta, "Aksiru zikra hazimil lazati, ya'nil maut." Pamega-mega maringerrang ri tujunna pettuanna lunra-lunra'na lino, iyanaritu amatengeng. Aja natuli lunra'na bawang lino tu maingerrang. Arti nyamanna bawang lino tu maingerrang. Nyamanna lino bawang tuli maingerrang, lunra'na lino bawang tau tu maingerrang, nallupai tauwe matewe. Ko yallupai matewe, nallupai tau ri Puang Allah Ta'ala, nallupai massompa ri Puang Allah Ta'ala. Jadi hampir dipastikan, yako depa namatturu tau ri Puang Allah Ta'ala iya essoewe, iya mopa napoji jama-jama de napuri Puang Allah Ta'ala, bisa dipastikan depa tu namakessing paringerranna lao ri amatengengnge. Takkalupami tu lao ri amatengengnge. Yako engkani simata matturu ri parentana Puang, engka moto paringerrang-ngerratta lao ri amatengengnge. Makanya saya teman-teman lebihku, begitu pentingnya kita senantiasa mengingat. Sarekkuammengngi tuli engka iyaro ipakkassa ilaleng atitta, makkeda mate mo tau, engka palla-palla, engka palla walawata. Iyaro idi magalae maggosip, paja-paja ini maggosip, mate mo tauwe. Aja kama pura gosip tena, depa tu melo dampeng, natu mate na. Maka rajing. Iyaro paddarae magalae mesa i tanana tauwe, pajaini mesa tanana tauwe, mate mo tauwe. Iya, cedde mi anrotta kutu mate tu, pas-pas bawang anrotta ilemma. Iya. Makanya saya tama-tama lebbi kue. Tu maringerrang ri tujunna amatengengnge. Sarekkuammengngi kita ini mengetahui posisi kita sebagai hamba. Irissengi posisita sebagai ata ri Puang Allah Ta'ala. Makanya saya tama-tama lebbi kumana rangnge sesalla kongke hadir, sikira-kira pada loni mei, pakkiguna manengngi pappenyameng iya engkae simata nawerengngi Puang Allah Ta'ala yang tidak ada habis-habisnya untuk senantiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja tapakei pappenyameng engkae nawerengngi Puang Allah Ta'ala untuk pakariawe pada-padatta rupa tau. Jangan gunakan nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk merendahkan orang lain. Jangan gunakan harta kita untuk merendahkan orang lain. Jangan gunakan ilmu kita untuk merendahkan orang lain. Aja tapakkegunai jabatatta untuk merendahkan orang lain. Nasaba sila tama-tama lebbiku, semua akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wallahi tawalla sholihin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.